Mirad lo que acabamos de encontrar. Miel, seguro que es artesana. Así que nada, apoyar el comercio local. Mirad qué idea tan buena. Coges aquí la miel, dejas el dinero y te puedes ir. Me encanta, la verdad es que está esto espectacular. También hay limones, mira. Estamos en Capicor, Alcoceber. Esto es la Sierra de Irta, que está en Castellón. Nosotros nos llamamos la miel de 1000 flores.